Гитараһыз бер тәүлектә тора алмаган дусларыма кайнар сәлам. Һез Кош юлы балалар проектын карайсызгыз. Мин Илшат Абдуллин, һезне бөтәгезне лә онытылмас сәяхәткә сакырам. Кош юлы балалар проектын Кош юлы хәрәкәте яшьләре һәм Тамыр балалар телеканалы оештыра. Быел тау тапкыр үткән конкурста 16 яшь музыкант күз сынаша. Проектыбыз сын мәгънәһендә текә. Бездә тере тавыш, эскерһез хистәр һәм әлбиттә күңел түреннән сыккан моң. Тәүге турда катнашучыларны 7 устаз 2 командага шыбага буенча һайлап алды. Финалга тиклем улар йыр өйрәнә, гитарала уйнау һәләтен камиллаштыра, вокал өстендә эшләй. Һәр бала үзенчәлекле. Кемдер гитарны сак кулына тоткан, ә кемдер бу музыка коралы белән бала сактан атлай. Әмма финалда нәй булырын вакыт күрәтер. Сәмле, йырлы, моңлы ярышты бергәләп күзәтәйек дуслар. Бүген мин һезне Артур Кабировтың командаһына таныштырам. Артурдың канаты астына учалы егете Айдар Исхаков һәм Гафури һылыуы Нәркәс Байбулдин эләкте. Кош юлы төркемендә күргәс тә мин уларны айырып каранып әйтәм дә була, чөнки улар миңа охшанлар. Насип булгас, бына ярәбә буенча был 2 бала, Айдар менән Нәркәс, миңа эләктеләр. Остаздар алдында сыгыш яһаганда мин үдемде батырырак, кыюрак тота алыр идем. Тик мин бик нык тулкынландым. Әлбәттә, съемкаларда бик катмарлы булды, чөнки без тере тавыш менән йырланык һәм үзебез гитарала уйнадык. Вокал өстендә эшләрбез һәм гитарала уйнарга, онда нинди перебор кулланырга, шулар өстендә эшләрбез дип уйлыйбыз инде. Авылдалар шуны хәзерәк кыенрак, ләкин без йырып сыгырбыз дип уйлыйбыз. Артур Кабировты күптәре актер буларак белә. Ул сәхнәлә лә, кинола ла шәп уйнай. Әмма Кош юлы балалар проекты уны башка яктардан да асты. Минең агайдарым гитарала матур уйнайдар инде. Ул вакытта һәм мин әлбәттә уларга охшатып, Сойдың йырдарын һәм башка рок йырчыларның йырдарын мин йырлагым, уйнагым килә иде. Авылда укыгансак та әле без шулай ук Курай, Кубызда уйнанык бит инде. Баянда ла уйнаным мин, гармунда ла уйнаным. Тик барбер бына гитарага гына тогры булып калдым инде. Әйдә туңдырһындар ыжгыр елдәр, кырыс көндәр әйдә үтендер. Силәбеннән гитара һатып алып кайттылар. 400 мине вакытта ул гитара кызгансы каршы мин бер егет алып тордылар. Аллаһ акбар. Гомер бер генә килә елмаеп, яшә илама тормышса, кырдары күп булыр тик ысын, дустына кулдар. Кош юлына беренче, икенче елларда бар булманы дип әйтәм дә була, чөнки безнең дә эш бит инде гастрольләргә сыгабыз һәм ул тап килмәне ничектер. Шуннан миңа Кош юлы хәрәкәтеннән егетләр яза башланы. Кош юлында катнашаң, һин тагы безнең конкурстан гырак ямьләренең дип әйттеләр дә, мин әйдәгез һуң дип йыр яздырдым да шулай ыргыттым. Һәм шул вакыттан башлап мин улар белән бергә Юлалдың кайдарда юлалдың кайдарда иле яндадым, юлым бик алым. Кош юлы балалар катнашырга тигәс мин бик шатландым тием дә була, чөнки минем эшләгем килә балалар менән. Шул тиклем матур йырлайлар, матур уйнайдар. Уларны нимәләр өйрәткем килә, уларга файдалы булуым килә. Бу бит безнең башкорт телен, шулай ук башкорт сәнгатен үстерү, халкыбызга файда килтерә. Тәҗрибәһе байтак Артурдың. Тимәк ул балаларга тавыш асырга, һәләт үстерергә ярдәм итәсәк.
Шулай итеп, тәүге катнашучыбыз Айдар Исхаков менән якынданыраак танышайык. Рухлы, моңлы, башкорт телле учалы егетен каршы алыгыз. Айдар, не өсөн гитара? Бөтә минең дусларым гитарала уйнай ине һәм мин дә уларга карап гитарала уйнарга теләдем. Видеоларны караным һәм шул булып үзем өйрәндем. Нисә яшьтән уйнайһың һин гитарала? Мин учалы музыка мәктәбен вокал классы буенча беттем һәм шул вакыттарда гитарала уйнай башладым. Гүмердәр уда һагышлы бер кыз. Айдардың менің командама эләгәненә мин бик шатмын. Оны бына караһаң, чөнки оға караһаң, оны тыңлаһаң, тыңлагана килеп тора инде. Тавышы ла шундай матур, тембры матур. Гитарала оста итеп уйнай. Афарин егет. Көтіп алыптан Ай, атыл янем ай Айдың нурылай Балқып тұрғанда Ай, атыл янем ай Ғашық янем ай Айдың нурылай Ай Без Айдар менән Рами Гарипов үзләренә Илшат Яхин язган «Минең йондызым» йөрен һайлап алдык. Мин уйлавымча, мин Айдар менән бик үк катмарлы булмаячак, чөнки талантлы егет. Әйдә, аккордларын карап сыгайык. Әйдәгез. Куплет тыкын. Переборды һәр вакыт нитеп утырмас кирәк онда. Например, уйнайың и снимаешь. Например, Байтаналисы нормально тап киләм. Әйе. Яр нимә турында? Мәхәббәт турында. Минең йондызым турында. Әйе. Февраль буран спектаклен карагайным да, һәм һез унда шул йырды башкардыгыз. Ишеткәч тә миңа шул йыр бик охшаны һәм шул йырды мин башкарырга булдым инде. Катмарлы һаныламы ул? Минеңсә был йыр катмарлыгына әйе, еңел йырдардан түгел. Һәм монда бит инде был Рами Гариповның шигырына язылган. Һәм шуңа күрә уны бөтен күңел менән матур итеп йырларга кирәк. Гомерем буе мин бит яңгыдым, Мөләем һине якты йондызым. Сакыра тагын алыт юлдарым, юлдашым минем, йөрәк моңдарым. Югалдың кайдарда, югалдың кайдарда, һин һәде йондызым. Юлым бик озын, тынгытһыз көндәрдә йондыз, төндәрдә күрсем мин бары, яктырт юлдарым минем йондызым, минем йондызым. Бына югарыга менгән вакытларында припевта онда югарыга китәң һәм һинең тавышың танауга китә. Шул вакытта һин уны танауга ебәрмәй, туры сарыга тырыш, яме? Танауга кысмай гына матур итеп. Шул йөрдәрен караштырһаң, бик яхшы булыр иде. Ярай, караштырмын. Айдар менән Артур бик матур моңлы йыр һайлаган. Уның тулы вариантын һез финалда ишетерһегез. Ә сиратта киләһе катнашучыбыз Нәркәс Байбулдина. Нәркәс, нисә яшьтән һин гитарала уйнайһың?
Асынында мин гитараны тәүге тапкыр кулга 2017 елның сентябрь айында гына алдым. Ярты ел эчендә генә апарук яраткан йырдарымды уйнарга өйрәндем. Яхшы. Ни өчен был проектта катнашырга булдың? Минең гитара нескәлекләренә тагы ныграк төшенгем килә һәм бер үк хобби кешеләрне якынлаштыра һәм был проектта мин үземә яңа дус-иштәр табырыма ышанам. Һинең күҙҙәр ҙә күҙҙәр, һине ямғыр уян. Уның тауышы шундай нескә генә. Без уның менән уның гитарала уйнауында эшләр бит дип уйлыйбыз һәм әҙерәк вокалдан. Сөнки ул гитарала яңараҡ ҡына уйнарға өйрәнә башлаган һәм уға шөғөлләнергә кәрәк. Тәүге ямғырдан, юғалма янымдан, яңынан янымдан. Һиңә генә йырҙар яҙам. Тәүге ямғырдан, һиңә һаман йырҙар яҙам. Тәүге ямғырдан. Беҙ Нәркәс менән классик булған, беҙҙең атайҙар, әсәйҙәр йырлаған, ҡыр ҡаҙҙар иткән йырҙы һайланыҡ. Һәм шуның өҫтөндә эш башланыҡ. Үҙең эстән генә көйләп ултыр, я? Өлгөрмәйем. Өлгөрмәйем, юҡ. Әйҙә, әкренерәк. Уны астан башларғамы? Әйе. Астан беренсе струнанан менә. Д, F, D. F аккорды килеп сыҡмай. Сыға. Был йырҙы мин күп тапҡыр ишеткәнем бар, әммә шул хәтле ауыр икәнен уйламағайным. Октябрҙан ғына уйнай башлағас барылар бик ауыр бирелә. Бармаҡ менән нығыраҡ ҡыҫыр кәрәк уны. Гитарала уйнарға өйрәнгәндә, һин башыңды улай ҡарап йырларға тырышма, йәме? Унда ҡараһаң, улай һинең беренсенән тенең ҡыҫыла, һәм һиңә йырлауы ауыр. Перебор менән ул хәтле яҡшы уйнай белмәйем, әммә миңә бой менән уйнау уңайлыраҡ. Әгәр дә һиңә бой менән уңайлыраҡ икән, һин бой менән йырлап үҙеңде яҡшы тоя башлағас, унан переборға күсерһең. Йырлап күрһәтәм. Ҡыр ҡаҙҙары һиҙә, ҡыр ҡаҙҙары. Нәркәс, һиңә әҙерәк яйлабыраҡ йырлар кәрәк, сөнки һин әле ашығаһың. Аккордтарҙы өйрәнер кәрәк, переборҙы өйрәнер кәрәк буласаҡ. Был йырҙы, сөнки перебор менән уйнаһаң, ул матурыраҡ яңғыраясаҡ. Шуға айырым переборҙар менән, аккордтар менән ишетәм һәм һуңынан айырым йыр өҫтөндә эшләйем. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Тик еңгәнә китмә, китмә йәнем. Йәш йөрәкте яңғыҙ ҡалдырма. Көндә уйнар кәрәк, тырышыр кәрәк. Ҡулдан төшөрмәҫ кәрәк гитараны, шуның менән ҡосаҡлап йоҡлар кәрәк. Аңланым. Артур ағай, һеҙҙең бөгөнгө дәресегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Дуҫтарым, гитарала уйнау әлбиттә еңел эш түгел. Әммә Нәркәс кеүек тырыш, ныҡыш булһағыҙ, һеҙ әлбиттә моратығыҙға ирешәсәкһегеҙ. Бөгөн беҙ Артур Кабировтың уҡыусылары менән таныштыҡ. Айҙар менән Нәркәскә бары тик уңыштар теләйем. Теүәл бер аҙнанан тағы ла осрашырбыҙ. Һәм мин Илшат Абдуллин һеҙҙе өр-яңы йырсылар менән таныштырырмын. Ҡош юлы балалар. Бергәләп ҡанат нығытайыҡ, бергә осайыҡ.